Saluton la ĉiu, jen doktoro Loĉjo, kaj hodiaŭ mi estas en la kokoposo, kiu estas la klaĉkunvena postsomera. Jes. Kaj mi estas kun Frank, kiun vi eble konas, ĉar li estas la estro de la scienca blogo Scivolemo. Do Frank, ĉu vi povus diri pli pri vi? Pri mi mem. Yes. Mi estas Frank, mi naskiĝis en Nederlando, ankoraŭ loĝas tie. Mi komencis lerni Esperanton kiam mi havis 11 jarojn kaj nun unu kaj nun havas 10 kaj mi estas sufiĉe aktiva, ŝatas renkonti iri al renkontiĝojn kaj fari kiel eble plej kun la lingvo. Bone, mi vidas ke vi havas t-ĉemizon kun Tejo, ĉu vi havas ian rilaton kun Tejo? Do mi simple volis havi iun t-ĉemizon kiu rilatas al Esperanto. Kiu mojosas, yes. Do, yes, mi estas membro de Tejo, sed ne tre aktiva, mi pli aktivas ĉe NEI, la Nederlanda Esperanta Junularo, kaj la Verdaj Skoltoj. Oh, bone, okay. Kion vi studas, ĉar vi estas studento, ĉu ne? Mi estas nun unuajara studento, kaj mi studas en la Teknika Universitato de Eindhoven, kie mi studas ĥemian teknologion. Okay. Kaj kion vi celas poste? Kion vi volas fari? Do, mi ankoraŭ estas tute je la komenco de mia lerneja vojo. Sed do mi faros ion kun ĥemio verŝajne. Kaj la eblecoj estas aŭ ke mi estos dungita de entrepreno kaj tie helpos pli efektigi la proceson aŭ pli purigi ĝin, aŭ alie mi ankaŭ ŝatus instrui en universitato kaj esplori. Do estas multe da eblecoj. Kaj kiel vi havis la ideon pri la blogo Scivolemo? Jam dum iom da tempo pripensis kiam mi povas mem krei ion en Esperantujo. Vera havi ion kie mi povas esti mi mem kaj kreativa, kie mi ne devas aŭskulti la normojn de aliuloj. Nu, mi ŝatas kompreneble sciencon, ĉar mi studas sciencon, jam estas dum longe membro de astronomia klubo. Do mi pensis, mi provu verki pri scienco en Esperantujo. Kaj kompreneble verki tutan libron estas malfacila, do por almenaŭ komenci mi provis verki blogafiŝon kaj nu mi unue devis vere strukturigi tion, do vere peni por ke mi faru tion regule, sed iĝis pli kaj pli facila. Kaj nun vere estas... Yes, nun vi havas la... vi prendis vien kutimon, do vi havas la pli da sperto, kaj vi povas... Bone, vi estas efika, ĉar vi publikigas afiŝon ĉiu semajne, almenaŭ mi kredas. Ĉiu semajne, kaj mi strebas fari tion sur merkredoj. Nur dufoje mi faris marde, ĉar mi ne havis tempon, sed... Ja, ne vere gravas. Yes, do ĉiu semajne mi provas krei ion, kutime mi... provas en la semajno ekhavi ideon kaj iom esplori interrete kaj en librojn kiom mi povas trovi pri tiu temo. Sur dimanĉo kaj la postan tagon mi povas pripensi kiel mi povas igi bonan rakonton el tio, kiel mi povas krei unuon el tiuj multaj informoj. Kaj mia strebo do estas merkrede havi tion finita kun bildoj kaj tio plu, eble interesaj ligiloj kiom mi povas aldoni. Kaj tio mi do povas alŝuti al la interreto. Kiel vi elektas la temoj? Ĉar mi vidis, ke temis pri ĥemio, pri naturscienco, pri ankaŭ pri historio de famaj fizikistoj aŭ sciencistoj. Do kiel vi elektas la temoj? Ĉu estas nur aferoj kiujn vi ŝatas, aŭ vi havas precizan temojn? Do kiam mi komencis mian blogon, mi havis afiŝon kiu temis pri astronomio kaj kiel en sciencfikcio oni misinterpretas fizikon kaj mispentras tion fakte. Do ĉar estis mia unua afiŝo, mi volis havi temon kiu mi bone komprenis kaj mi jam antaŭe parolis pri astronomio kaj spacesplorado ene de Esperantujo. Do tio mi elektis tiun temon kaj ankaŭ estis pluraj astronomiaj afiŝoj kiuj sekvis post tio.
Postio estes exemple afficio quiu temes pri iu historia besto anomale caris. Ci vivis en la Cambria explodo, cae tiu tempo mi estes leganta libro quiu nomitas de zei, temas pri la maro, cae do anca pri la vivo dum la tempo quia gi evoluvicis, do tia mi estes inspirita de tio. Cae poste venis anca multae afficioi quiu temas pri famae scientistoi, Yes, mi vere ŝatis la artikolon pri Faraday. Yes, kiu estas tre bona. Mi fieras pri tio. Do foje mi legas pri iu sciencisto aŭ vidas dokumentarion. Foje mi simple pensas pri ili, ĉar mi pensas pri ilia fako aŭ iu inventaĵo de ili. Kaj ĝi estas tre facila strukturo por krei bella racconto, cioè ogni povas paroli pri la vivo cae la affero in cion ili inventis. Do tio maniere ili esas tre taugai por crei blog afficioin, cae ili esas maniero por enconduci la publico au tre diversa scienzo, cioè ogni povas simple pensi, ho, mi volas crei afficion pri persona, cae mi electus iun, cae tio povas esti da aina faco, cae ogni povas tio havi ligon al tio faco. Kio estas via opinio pri scienco kaj Esperanto? Ĉu vi pensas ke Esperanto estas taŭga lingvo por scienco, ekzemple, kaj ĉu vi pensas ke Esperanto, ke scienco en Esperantujo, en la lingvo Esperanto havas estontecon? Mi pensas ke sciencistoj kiuj povas interkomuniki pere de Esperanto certe havas avantaĝon kompare al sciencistoj kiuj ne havas tiun eblecon. Do en mia universitato la laborlingvo estas la angla, do la lecionoj estas en la angla kaj oni devas kunlabori en la angla, kvankam tio ne ofte okazas. Ekde la unua jaro? Yes. Okay. Kaj la gepatra lingvo de la plejparto de la studantoj estas la nederlanda. Do kio mi vidas estas ke tre ofte tiu komunikado ne iras tion glate kiel oni povus en la gepatra lingvo de la studantoj. Do estas multaj miskomprenoj aŭ homoj ne tute regas la lingvon en kiu ili devas instrui, aŭ ne komprenas la lingvon kiun ili komprenu por lerni. Yes. Kaj tio estas tre negativa por la studado, laŭ mi. Kaj kio pri la instruistoj? Ĉu la profesoroj havas ankaŭ bone regas la anglan? Ĉar mi en mia sperto en Francujo kelkfoje kelkaj klasoj estis en la angla, sed la studentoj plendis ke la profesoroj fakte ne bone regis la anglan, do la nivelo, la lingva nivelo de la kurso estis iom aĉa. Do ĉu vi ankaŭ vidas tion en Nederlando? Tio plenda estas ege ofta en Nederlando, specife ĉar estas nun periodo de ŝanĝiĝo. Do pli kaj pli da studoj, nun la plejparto de la teknikaj studoj ekestas en la angla, kaj mi scias, ke en mia universitato estis testo de la angla por la instruisto, kiun ili devis preni por ankoraŭ rajti instrui. Sed laŭ mi la nivelo, la minimuma nivelo laŭ tiu testo ne sufiĉas por instrui, por doni ĉiujn nuancojn ene de onia rakonto kaj por entuziasmigi la studantoj, kio estas grava. Do oni parolu kun pasio kaj kun emocio, por ke la studantoj ekamu la sciencon same multe kiel vi mem. Esperanto laŭ mi estas pli taŭga por tio ol aliaj laborlingvoj kiel la angla aŭ la franca, kiuj ne estas la denaskaj lingvoj de la instruistoj kaj la studantoj, pro tio ke oni pli rapide lernas ĝin kaj pli facile fluiĝas. Do tio forprenas grandan lingvan barilon kaj disorgas, ke esperantistaj sciencistoj povas multe pli facile interkomuniki kaj kunlabori, kio antaŭen igas la sciencon. Kion vi vidas vi mem fari en la estonteco? Ĉu vi iros antaŭen kun la blogo, aŭ ĉu vi havas aliajn planojn? Ĉar vi mencis ke verki libron pri scienco prenas multe da tempo, kaj mi spertas tion mem. Do
kie vi vidas vin en la estonteco rilate al Esperanto kaj scienco? Do por la estonteco kiun mi ankoraŭ povas vidi, la blogo daŭre ekzistos, ĉar mi ege ĝuas ĝin kaj por nun mi havas sufiĉe da inspiro por daŭre produkti tion. Mi ekhavas bonan rilaton kun aliaj sciencaj grupoj en Esperanto, kiel la hodiaŭa ĵurnalo kiuj afiŝas ankaŭ pri scienco. Yes. Kaj parte ili uzis, ili jam uzis kelkajn el viaj afiŝoj. Ni havas interkonsenton, ke ili rajtas afiŝi kun bona cito de nomo de la aŭtoro. Kaj ankaŭ bonaj rilatoj kun ISAI, la internacia scienca. Se mi bone memoras, vi havas interesan statuson en ISAI, ĉu ne? Jes, la situacio nuntempe estas tia, ke estas amika rilato inter scivolemo kaj ISAI. Do tio signifas, ke estas aparta paĝo pri tiu rilato en mia blogo, kion oni povas rigardi. Kaj tio signifas, ke mi rajtas reklami miajn afiŝojn kaj mia blogo ĝenerale sur la Facebook paĝo de ISAI. Jes, mi vidas, ke ili regule disvastigas la diskonigas la viaj afiŝoj, do tio estas bona varbado por vi. Cetere, tio estis mia vera demando. Cetere estas planoj por krei ĥemian sekcion de ISAI. La prezidanto de ISAI demandis min mastrumi tiun ĥemian sekcion, kaj al tio mi reagis pozitive. Sed kompreneble estas multe da laboro kaj mi ne spertas je iu projekto tia, do mi ankoraŭ eltrovi kio estos precize mia stilo de gvidado tiusence. Kaj kompreneble indas varbi homojn, do tiun celon ankaŭ ĉi tiu video povus kompreneble. Do por la spektantoj, se vi ŝatas ĥemion, ke vi dormas kun via ĥemia libro, ke vi kisas ĝin kaj tiel plu, se vi vere ŝatas ĥemion kaj vi volas helpi ĥemio en Esperantujo, mi metos la ligilo al la blogo de Frank kaj ankaŭ do tiel la homoj povos kontakti vin. Estas en la flanka menuo, estas opcio kontaktu min kaj tie vi povas pri ĝeneralaj aferoj aŭ pri ĉi tio specife vi povas kontakti. Bonege. Ĉu vi havas alian temon kiun vi volas diskuti? Bonan demandon. Nu ankaŭ aperas blogafiŝo pri ĉi tiu intervjuo, ĉar ankaŭ mi intervjuos Loik, kaj tio aperos sur Stilvolemo, do certe iru al la blogo. Do bonan ŝancon kun la blogo, bonan ŝancon kun la studado ankaŭ, kaj dankon por via tempo kaj por viaj respondoj. Estes plezuro. Dankon.